Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Anglong pijir vijir along aron re pen keduk kepik kache atum aphan ke prapjin pen tharli serak nangji pusi KSA, KNO, KNYC atum sodak pen kehang pon. MAC Hetsing Rongphar arideng pen Chekphubang along Rongker aset kangpu pon. Karbi Lam Arjan kebi non akai Rongpharpi Rongbe pu Thangthang niphai 6 arni rat achetai along pen paklang ponpo. Raki biha klembang pistol pen Khatkhati raikom sakhi rideng kachingnang. Rongjangphong pen Birsingki acheleng atovar keselam asai ke-oi aputhak rat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Aron ajutang choklim pensi Sar Biren Rongphar aphan Lumjong Sarpo arong asar kebat mesen pen pachun pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Arkoi niphai 25 arni KSA, KNO lapen ke KNYC atum chelangsi pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong pijir vijir along aron re pen keduk kepik kache atum aphan tharli pon-et nangji pu pen chenglok Karbi Anglong angkang along pen semi angtan pen kevang kepik kache atum aphan pangthek ponsi Karbi Anglong pen to-et nangji pu pen ajok pensi kedamtang arni ahut pen semi Karbi arat atum thurpak pensi erset prungset pen nangchesong ponlo. Labangso kachesong pon along pen semi Karbi arat atum seta avi aphi kebunang atum ta dolo. Lapen ke kalitang Emmanuel Phangcho semi khei longri kachinghon ajoine pensi alangli semi labangso kachesong alongsi apran damnanglo. Bonta KAAC atum ke lahai kepik kache atum aphan pijir vijir along pen ketharli ponji aphan ke pangkre ave asonsi nangmandetlo. Laso aputhak semi kedamtang arni Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen keduk kepik kache atum aphan masap-o hem kripi pon asai deng ponsi pijir vijir alam aputhak kepabinji aphansi bor-i thuronglo pusi Ponmo Teron pen akoi pipon. Lasi athepi mate Karbi arat atum jasemet pet kachesong aning kehang atum ke pijir vijir along aron re pen keduk kepik kache atum aphan tharli pon-et nangji. Laso aputhaksi kalitang Emmanuel Phangcho semi apran damnanglo. Lasi pijir vijir along prapjin pen tharli ponpedetlo putangte kalitang Emmanuel Phangcho semi apran damnak asonsi nangmandetpo. Lasi kalitang Emmanuel Phangcho apran kedam pajoijedetji aphan abangke prapjin pen pijir vijir along aron re pen keduk kepik kache atum aphan tharli pon serak nangji pusi KSA, KNO lapen ke KNYC ahemphang asong atum sodak pen pachini pon. Pini an atum Karbi pu pen party song dhorom kipu kepin pen chesonglo, me-olo. Tangte halaso ta ilitum kopilo kethekdun long ma ke aphi haladak kedo atum kevangmi atum lapu-an katangnaklo, Karbi atum a-sentiment sang bidi kepin Karbi atum kiri kepin non ne methang ladak hem thikup long nangkedodun dek atumsi non ne ahemphu mate sunu sopleng atum an Karbi go back lapuson an nangpu dokok. La-an kaphere meme angdenglo jo. Non me Karbi haladak long abangke nangdi rangrang, nangdi rangrang lasi. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen sai mo dengponpik le putangte Karbi atum abangke mo kejangji nang ani abangke non avelo avelo. Along kaprek kaprek lapuson setame ilitum avi jadi mo Karbi Anglong puke Karbi atum amen chot. Non, halaso abang setame Karbi Anglong Autonomous Council pen kachesong arat atum chingki chethanlo, ilitum setame halabangso along dunlo. Chingki chethanlo, halatum chechaklo, je prapjin pen alanglitum tharlipo pusi Karbi Anglong arat atum aphan lamchak chepilo. Bonsetame halabangso lamchak non pu-an ta pipleng-edetlo. Alanglitum non mai kopilo kacheplang abangke Karbi Anglong Autonomous Council abangke, alanglitum ke non abangke labangso aphuthak katharli joktoji aphan ke alanglitum divide and rule, mate divide and rule. Thakdak laso aphuthak abangke pamanghudet si alanglitum puthot ladak Karbi Anglong nangkangji aphan si alanglitum kabor-i dokoklo. Non abang ilitum langdam kami Langpher along abangsi alanglitum abangke katharli asai abangsi dengdronglo. Ahoklo, Langpher atharli nangpu irrigation alongle along setame ta kechengsi abangke ilitum abangke PGR VGR si abangsi klem-ik nangji ponlo. Athe nanglitum ta chinilo, Karbi Anglong arat setame lapen council kangni prong atum ta chinilo. Labangso PGR VGR pu ajoine pensi inut Karbi ariso mate Emmanuel Phangcho alangli akehai abangke amena apran setame chipidetlo, supreme sacrifice chipidetlo. Lapu-an chot kali, Karbi atum setame kechok ketheng halabangso arni dolo. Lapen Karbi atum mana jumeme junono kipu dolo. Lasi halabangso aphuthak abangke Karbi atum ilitum Kopili constituency along abangke longle phelang ajakong mechenglok, ilitum rat chari ajakong setame ilitum mena chipon laplo. Lasi puthot haladak along itum kachepalongji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council setame ardi pinangji ponlo. Non abangke katharli vek nangji adim abangke tharlidedetsi pijo pen amelang ko adim along abangsi haladak abangsi katharli paphang. Lasi ladak along ke nelitum pu-ik daklo, nelitum dak songthom mente Karbi Anglong Autonomous Council atum ke katharliji aning masang he, alanglitum ke divert and rule abangsi keklem. CM ke along pinso atum mai meeting along ningjever, je police force ave apotsi nelitum tharli no dak. Tangte halaso Bokolia along nelitum theklonglo mati. Police force ko-an hone ke-ong dor tup a-force ke dolo ke. Alanglitum aning hang pulo patangte Kopili constituency mate hala PGR, VGR illegal encroacher asomar tame alangtum tharli un. Bonta tame alangtum methang rajniti munafa ajoine political amelang alangtum benefits aphan alanglitum vote bank achematha ajoine alanglitum tharli. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke CEM ke asang Karbi akhei kachinghon do pulo patangte alang yo masa pa Karbi ami do pulo patangte prapjin pen hadak along abangke katharli asai abang dek-iklo. Lapen Chief Minister pen setame Assam government setame tripartite talks the green signal pilo. Halaso 1951 kedang aphi aphan abangke totally si trading license ma ingthanlo nangji green signal pilo. Tangte Chief Minister ne green signal longdet aphi alangli kopi pulo dojoi ke. Kopi pulo vote bank alangli chematha varet ke. Alangliphan kapahai Karbi atum lo mati. La 1951 pen aphi ke abangke check ipi akhei mate illegal encroachers atum lok le kapahai kali mati. Lasi nelitum ahin abangke choningri le thotlo. Karbi arat akemang abangke kechengsi PGR VGR lo apot, labangso PGR VGR abangsi tharli paphang nangpo, lapen Assam Darshan Scheme pen kepathikpon kardom kardi ahem mate chokli chopheju mate thanthuli rong kerkakli atum adim along pen semi kurusar atum tomon arve pen chepabinji aphan labangso hem kekimponsi kangpuponbom ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlopon Chengphubong arong along pen semi Rongker aset semi MAC Hersing Rongphar arideng pen kangpupon. Lapen ke Chengphubong arong akesung nei labangke kacheleng atovar henlo, lasi prapjin pen labangso asai semi klemponpo pusi MAC Hersing Rongphar pen pachinipon. Pini labangso MAC Hersing Rongphar arideng pen labangso Rongker aset ahem kangpupon along pen semi Socheng Mondol along Minority Morcha akonchunbang Bronson Timung, BJP along klembangphu Dilip Timung, Amlong Local Community akonchunbang Joysing Timung, Habe Rong asar banghini lapen ke kaprek prek manpeng unda chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Warna lang lapen field ta nangpo, field ta det itum community hall ta nangpo, kachingvai tang alam lo, lasi isi pen isi kapachunponji aphansi neli bor-ibomlo, estimate pini abang non ta tok-et lo pute tender call ke chelang, la prapjin pen tender call lo pute itum community hall ta longpo, lapen field ta longpo. MLA ticket abang neli abang na chole lang. MAC an ta apor juje de lang apor. MLA abang, bang party atum abang jongsi nangputhu pute lale belek alam ta neli abang ning mathathe MLA an abang ke. La MAC non non ta ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang ahirjume pen klemponbomlo pen charli nanglang. MLA kethuri pute kethek ta doning, kere ta doning, pen ikhi dak ta doning. Labang ke do pen hini kethom alam pangrum pensi nang neli ning abang ke heman me MLA aphan abang ke. Karbi atum lam arjan semi paphrangdunbomsi Karbi atum lun tomo semi pachethangponbomlo. Lasonsi Sukur Lekthe pen bor-iponsi non akhei arong Pharpi arong be pu Karbi lam arjan kimi kasonsepon patangpon pamesi non kevangji Thangthang niphai 6 arni Diphu Galaxy Hall along semi rat aphan paklangponpo. Labangso lam arjan semi mesen me-et pen rat athengno paklangpon longji aphan semi Arkoi niphai 25 arni Rongpharpi Rongpi akumlin along kove banta lapen milur kaiponsi chongdukponsi hirjume chohangpon. Labangso lam arjan along cheparjandun atum Ajit Ronghang, Jangsikti Killingpi, Nigom Ronghang, Mohendro Teron, Pratima Timungpi atum henlo. Lapen ke labangso lam arjan along alunsepu alunsepi atum Sukur Lekthe, Sarmon Kro, Nitu Timungpi, Sermili Terangpi atum henlo. Labangso Karbi lam arjan ke labang ke lam arjan chot kali, Karbi atum akhei aphan isi mesen alam arjan binonglo pusi Sukur Lekthe pen pachinipon. Lasi solangdo Karbi rat do-an semi non kevangji Thangthang niphai 6 arni Diphu Galaxy Hall along labangso lam arjan kelangdun kachetongdunpetji aphansi Sukur Lekthe pen choningripon. Ke nelitum alangli amen enponsi non akai Rongpharpi Rongbe pu alam arjan sonsedetlo. Lasi nelitum pine kelet kephet dokok tahailo, lasi diya kechohangji aphan nelitum nanglitum aphan nangchohanglo, lapensi dak ta lapuson vanglo. Nelitum bangso film kepaklangponji ke non kevangji February 6 arni pensi nelitum paklangponji pusi mathalo. Kejutdamji ke February 12 arni an pusi nelitum dangpondetlo Galaxy Cinema Hall ahem. Abang angkangpi Karbi Anglong adang ason paklangponji aphansi nelitum manglo. Sitame non abangke apor kalidet asonlo, puvoiphit sitame apor kali pusitame nelitum kepaklang pon pensi rat aphan aning papangsam ponji ba aning paparong ponji pusi nelitum mathalo. Nelitum bangso alamarjan amen ki-ir amatsi non akai Rongpharpi Rongbe pulo. Lasi Rongpharpi Rongbe arjan kacheparjan abangke pu alangli Jangsik P K Lingpi aphan nelitum labangso alamarjan along lead role pilo. Lapen ke side role lo ba thon kerapdun he. Lason ke bang nelitum heri jongkon lo labangke Ujit Ronghang, lapen Protima K Lingpi, lapen la kadokave artist alanglitum do-iklo. Rongpharpi Rongbe pu abangke neli ke laso alamarjan ke sonse ke matro entertainment chot aphan lapuson neli ke sonse kali, lake Karbi akhei aphan isi message aphansi neli ke sonse pon. Lasi kadokave Karbi arat aphan choningri ta lapulo, nanglitum bangso film arjan ke, bangso alamarjan ke entertainment aphan chot mathathe ra nanglitum nangkelangdun nangchetodun pen nangkechinidunji aphan nangbor-idun asonte pusi neli kadokave Karbi solangdo arat aphan ta choningri-iklo. Jirke jirphli do. Title song Non Akai Rongpharpi Rongbe, labangso alun kelun abangke Chesong Rongphar, lapen ke lason heri Sarmon Kro romantic alun kelun, Nitu Timungpi, lapen neli methang Sukur Sing Lekthe matalo, lapen Samili Terangpi. Khatkhati raikom saiki atum kedo achrok tok ajok pensi joijoi pen raikom saiki atum birta longdun ateng pensi kedamtang Arkoi niphai 24 arni Khatkhati Police Station keparlopon Lahorijan Nilmar Kumar Cha Bagan havar along pen semi Khatkhati raikom saiki atum pen keton kelang asai dengponlo lapen ke kiri kekruk asai semi dengponlo. Lapuson apor ahut si hum Bolero NL01P 3324 along kurukdun pensi labangso Bolero along pen semi .22 pistol ebong amu kereng mupho magazine isi lapen ke sabon homni an longponlo. Lapen labangso sabon hom along pen semi raki hormu semi longponlo. Labangso .22 pistol mate labangso .22 pistol lapen ke raki hormu pen kachenangchek abangphu labangke Kongga Hotu Ami, Kongga Hotu Ami Nagaland asor pusi pangthekponlo. Raikom saiki atum pen labangso raki hormu pen lapen ke pistol pen kachenangchek abangphu pen semi cheparedengponsi sai ronteng pen klemponsi klardak alam kechiniji aphan karju pater tok asai semi dengponbomlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Assam lapen Karbi Anglong arlo semi BJP sorkar atum nanghailo pu pen ke eson pen eson chemin mepin pen rong atok anu palomlepin pen semi rat atum aphan kachingthur asai semi vanpibomlo. Lapuson thakthak si Amri lapen ke Chinthong MAC constituency arat atum kedam kevang kacheleng katura thekpon longsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepinkhatpon ateng pensi Chinthong MAC Deputy Speaker Abhijit Kro, EM D Ipsling Maslai atum aphan semi kapinkhatpon ateng pensi Umpanai PWD Road Division keparlopon Chinthong Rongjangphong pen Amri Birsingki an 5 kilometer susi atovar semi selam piponlo. Bonta contractor Ranjit Sharma aning keheno angthin keheno ajok pensi tovar ko-an ma keselam pon pipon nangji ateng pen selam pipon pedet pu pen ajok pen rat atum pen semi ning kangsamsi chepaklangpon. Lasi lapuson aning keheno angthin ki-ik a contractor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen asai amo do-an semi pipon pedet nangji lapen ke labangso atovar semi prapjin pen paselam thu serak nangji pusi local MAC D Ipsling Maslai, MAC Deputy Speaker Abhijit Kro, Umpanai PWD Road Division Engineer Duel Deka Raja alanglitum aphan semi chelangdun pame nangji pusi rat atum pen pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Abang ke non kadokave ta thek ta theklong prom lo, lapen ke atovar abang nangpi apot choro ke choro lo he. Ta nangpi abang nangpi pame pusonte, anse nelitum la rat atum ta lapen ningkan dolo mati kedam kevang. Sik sat ta non chehok lo, seta chehok lo, seta non kaselam mar abang, atovar kasemar tangte ko pensi non son halahai son chethar et jat et apot abang sap so ning duk dolo lasi kethe keding aphan chiningri dun lo he, je nangsemar pi abang pamesen pen nangpiji aphan. Labangso atovar keklem chokche abang ke ahok lo. Selam pon nang BJP government itum ha komantu ne Congress a government ahut pen pusitame, ma ASDC government ahut pen pusitame ilitum aphan itum labangso akar-i, itum kepleng pe pini BJP government ahut kevang ahut itum aphan lapuson nangkerap thek, itum ko-an ne Ladak Amri arat pen chenglok, Chinthong arat pen chenglok, ilitum labangso nangkepepleng pithek pu ilitum kachehok anone. Sapini arni abangke non neli pu, ne Amri pen vangboi, non neli Chinthong si damji. Seta vangboi along pen neli dak isi a-spot thekang longloklo. Laso atovar abangke bonai abang chokchela. Athe lake ni ko-an si damji. Lake la non arnisi pen ni anchot si damchotji lake. Lasi neli pudamji abangke lasonlo, lapen Chinthong pen Amri arat aphan ta neli pudamji abang lasonlo. Ladak Amri arat lapen Chinthong arat atum sitame ladak laso atovar la Rongjangphong to Dersingki laso bangso atovar kabonai abang ilitum lo non amat ilitum labangso atovar kaselamji aphan itum kachelang-onji aphan kenangsot athe kekoi damji abangke CEM sir aphan koidetpo, bang ma local MAC aphan koidet tahai, Avit sir aphan koidet tahai, Uphing sir, Uphing Maslai aphan koidet tahai labangso alam. Sitame lake keklem kechokche abang pini ke ilitum ke kar-i thektik pen bang epilo evanpilo sitame pini labang a-contractor chokche neli pudamji abang ladak abangke. Rong rup chokim ponlo putangte rong asar rup asar dovek nangji, la-ansi rong rup chari chalom pon abang doji. Lasi Karbi atum ke hako ahut pen sitame Rukasen Rongkim aporom pensi labangso ajutang pensi nangklem bom vangbomsi rong asar atum aphan sitame paman ponbomlo. Lapuson thakthaksi Lumbajong MAC constituency keparlo pon Lumjong Sarpo Biren Rongphar arong chokim ponlo. Laso arong aphan sitame kelang chari chalom ponji aphan rong asar dovek nangji pu pen ajok pensi rong amekar atum chedonsar pen Arkoi niphai 25 arni Biren Rongphar aphan porombuthi choklim pensi rong asar bat ponlo. Biren Rongphar aphan rong asar kebat pon amei along sitame aluhi aman pen Vophong asar Longsing Bey, Longri asar Rajeswar Teron, Sarbarim Borsing Timung, Disama arong asar Longki Terang, Taralangso rong asar Wilson Terang, Chopijuk rong asar Hemari Timung, Langsoilet rong asar Longki Bey lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdun pensi Sar Biren Rongphar aphan sar kebat mesen pen pachun pon. Pen neli helo, non kikhi rong asar kachebat mate achom kache abangphu iklo, neli men Biren Rongphar. Lasi non sar kre-hini, lar kre-hini, Vophong asar, Longri asar, pen jape jaho chedai Longri asar atum anta nangchetongdun, apotsi alangtum anta suri suri mane ning aklong pen chorolo, lapen pini neliphan laso sar nangkebat lake pini chot kalilo, ni suri ni pharo aphi sitame neli laso neli arpu ke neli chedeng pon pamepo, rat det aphan ta neli lasonsi lamchak pilo je la-an si laso arong along pachingthur ponji, laso arong along kechari chalon ponji, sar do lar do pu neli laso pensi pini pen ke neli achom etanglo, achom ateng pensi neli kam jam klem ikpo. Si neli do kave angno, sampu rat angno ta neli than pachini pon iklo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Lasi domi thakme, kardom.